Tere tulemast Kohtla-Nõmmele! Täna oleme tulnud taas kord Kohtla-Nõmmele. Me oleme siin juba paar korda käinud, loodame, et olete näinud ka neid videosid. Ja sellepärast, et siin on nii palju erinäolisi seiklusi, mida läbida. Ja täna oleme me siis seiklema tulnud koos Alutaguse matkaklubiga ja täna me teeme siis läbi sellise matka, mille nimi on Seiklusmatka Aidu karjääris. Et see hakkab siis siit kaevandusmuuseumi eest ja siis lõpuks jõuame Aidu karjäärini välja. Me pakume matku üle maakonna. Pakume nii tõukerattamatku, kanuumatku, jalgsimatku, räätsamatku ja seda siis ka ütleme maastikuliselt ka suhteliselt erinevad, sellepärast, et nii metsad kui sood kui tehismaastikud, et suhteliselt lai võimalus on. Et kõige parem ülevaada meie kodulehel www.matkaklubi.ee ja lisaks sellele siis on meil ronimisvõimalused, ehk siis ka täna näiteks meie ronimisvõimalused tehakse siin Eesti meistrivõistluseid ja peakorraldajaks on Eesti Matkaliit ja tavapäraselt ongi nii, et iga aasta, kes esimese koha saab, siis tema on järgmise aasta rajameister. Et see on selline hästi huvitav, et iga kord on midagi uut. Nii, me oleme nüüd autos ja hakkame sõitma Aidu karjääri poole. Ja kanuud on ka juba auto peal, nii et lähme vaatame, mis saab. Kanuud on nüüd vees ja on aeg hakata minema. Ja ennem veel sõuame kuivalt ka. Nii, me jõudsime siia ühte tuttavasse kohta. See, kes on Seiklusmaa TV-videote tihe jälgija, teab küll, et me oleme siin kohas juba varem olnud. Tagasi teele vastutuul on, mis on raske, aga muidu peaks kohale jõudma küll. Ma täiega soovitan seda igasugustele nagu töökeskkonnas olevatele inimestele, kellel on ka mingi meeskond või siis selline hea üksteise tundma õppimine on see. Tuleb tegelikult täitsa üllatavalt hästi välja, et me pole kolmekesi varem niimoodi koos käinud kanuuga sõitmas, aga tegelikult tuleb väga hästi välja, meil on hea tiimitöö. Nii, kanuumatka osa sai nüüd läbi ja nüüd tuleb edasi siis jalgsimatk. Ja ka meie siin kohal lõpetame ja naudime seda ilusat loodust ja ilma. Ja teiega näeme juba järgmine kord. Tšau!